Vinaka. Ia caka tu ga na masu na veisiga. Au vakavinavinakataka na Turaga ena ivakavuvuli ya. Kevaka iko sega ni lako i misa na dua na Siga Tabu, e siga ca tiko e loma ni neitou vale, keitou na veivosaki kaukaua tiko. Baleta na turaga na tamaqu ko dau vinakata, se ko tu mai vei, Siga Tabu me ko lako i misa. Ena qaravi Kalou se na qaravi lotu keitou a lako tiko mai kina. Au nanuma tu ni sa vinaka tiko ya, io. Au vakavinavinakataka na Kalou ena dua na tiki ni tutu ni sala qai takoso kina na vosa ni Kalou ki na neitou bula vakamatavuvale. 1996 au lako mai Nadi na vakacakacaka. 1998 keirau sota kei na marama totoka mai Naimalavau, mai Nakelo, mai Tailevu. Haleluya. Tou yavu ni rau matavuvale. 2002 keirau lesu tale mai. 2003 keitou lesu tale mai Nadi. Mai cakacaka i Nadi. 2007 au curu na cakacaka e vakamacalataki tiko nikua, na vale ni cakacaka ni noda kabani ni waqavuka ni noda vanua, na Fiji Airways. Au qai vakavinavinakataka na Turaga, au curu na vale ni cakacaka ena vula o Maji, au ciqoma na DVD na vula o June, vula o Okosita, caka kina na conference soqosoqo tu qo ena Nadi District ga qo i Nadi. Au keitou mai curu kina se keitou surrender na neitou bula vua na Turaga. Dua na DVD keitou sarava, na kena ulutaga vata qo, Evil in Cover. Veiwekani, au taleitaka na gunu yaqona. Haleluya. Dua na ka ni neitou dau taleitaka vakaveitacini. Keitou mai vale na gunu bia sega soti. Amen. Ni keitou lewe levu na tagane, neitou tikotiko mai Vatuwaqa, e housing. Na vale vulia na turaga tamai keitou. Era tu i kea, era rawa ni lako tu vaqo, vaqo, keitou na gunu yaqona tu i vale vakaveitacini. Dua na ka neitou dau taleitaka, dua na ka ni neitou marautaka. Turaga na tamaqu, ko qai dau vaka me sa qase toka ni neitou mataqali mai Suva. Haleluya. Keitou sega ni tu na taura itutu vakamataqali ena loma ni koro keitou susu kina. Baleta ga ni qase toka na nona yabaki, sa ratou vakaliuci koya toka ga ratou na tavale keitou, ratou na wekei keitou mai Suva. Ena mataqali mai Mabula, mai Cicia, mai Lau. Haleluya. Io, kei vakavinavinakataka na Turaga na ilakolako ya. Emeni. Na itosotoso ya. Emeni. Na ka kecekece ya, ra veiwekani, keitou sa dau guta, keitou dau marautaka. Qai Vakaraubuka mai, sa vaka keitou tatoka rawa vakadua. Sa keitou yavavala toka ga. Emeni. Na vanua e lako kina tamai keitou, keitou na vakasava. Keitou na vinakata me keitou kila e tiko i vei, me keitou muri koya. Sa vaka tu ya na draki ni bula. Na gauna au rogoca kina na vosa ni Kalou oqo, na gauna au rogoca kina na vunau ni yaqona oqo, au volitaki yaqona na noqu vale. Noqu vale tiko mai Nacava, ATS quarters, mai Votualevu. Na gauna au rogoca kina na ivunau ni yaqona, e tara sara ga na mata ni yaloqu. Matai mada ni ka, na domo i koya mada ga ko e vunau tiko mai qo. Au sega ni kila na soqosoqo lotu na Souls to Jesus and New Methodist Christian Fellowship. Au sega ni kila. Au sega ni kila na qase levu ni soqosoqo lotu qo. Emeni. E dua na ka qai vesuki au mada ga na domo. Au lakolako sa somi yaqona se au. Voleka sara vakatimoni. Haleluya. Au lose ga na mequ yaqona, au gunu yaqona toka. Ra veitalanoa tiko na neitou poti tuba, ra mataveitokani, baleta noqu vale tu ga sega ni veilotu. Era dau lako mai na mataveitokani, dau mai gunu ti tu i vale. Sa ra qai vaka tiko ira. Era kila sara ga ira o cei e vunau tiko ya. Levu na ka ra veitalanoataka, au sega ni veikauwaitaka. Sa coba toka vei au na vosa ni Kalou oqo. I muri sara, ra veiwekani, qai interview-taki tiko kina e dua na turaga dau sovosova yaqona, vakatevoro, vakamate tamata. Vanua ya sa qai lai tao kece tu kina. Sa oti taucoko mai vunau. Interview muri ya sa qai lai tao taucoko tu kina. Baleta na vuna oqo. Au a tiko na dua loma ni vale, au losea na kena yaqona. E gunuva tiko na marama oqo na vugoqu. Emeni. Qai dau curu, qai dau rai, qai dau vosa. Levu ga edai. Haleluya. Au na veiwaqata na nodatou bula loma ni koro vakaturaga oqo e Uto. Kevaka iko gunugunu yaqona tiko nikua, mo cakava mada dua na digidigi. Emeni. Cakava mada dua na digidigi. Au na via wasea ga vakarua na ka e cakava na tevoro. Emeni. Ki na loma ni matavuvale ni ko na marama na vugoqu. Macawa vica sa oti, keirau, au vakamacalataka tiko vei qase levu na ka sa qai yaco vei iratou. Haleluya. Na gauna kecekece keitou dau gunu yaqona se caka na cakacaka oqo, era dau lako yani veiyasai Viti, lako na yasayasa vaka-Ra, mai Suva. Ni dau mada ga e baca lai bobo, sa dua sara na kena yaqona sa kai sara tu ga vakavu ni nona baca. Ni da sa lai vakamanamanataka, da sa rogoca. Baleta keda kai Viti, da dau vakamanamanataka tu na tevoro. Dakuwaqa, Degei, Daucina, Korowaciri, Letumomo. Haleluya. Keitou susu kece mai Mabula, mai Cicia, mai Lau. Keitou sega ni kila na vosa vaka-Ba. Ni sa lako mai na Letumomo, na vugoqu e vosa sara ga vaka-Ba. Ena vanua sa qai vaka me vesuka tu vakadua na neitou mona. Emeni. Au qai vakavinavinaka na Turaga, na basika mai ni vosa ni Kalou na 2007, qai tadola kina na mata, qai rogo kina na daliga. Haleluya. Au sa sega tale ni qai veikauwaitaka mawi, matau, sa lako tu ga mai. Mai, mai. E au volitaka tiko na yaqona mai vale.